Nah, inahulungan tamang dainang hurian itu hatta jalot tama barita nauli di parminggot tadi bagasa tikeon alani martang yang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluh naroha imana mangaramoti mangarajai ati-ati dahut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Hasitongan ni hatam takas may mangatoi dahut memakulingi hami di bagasa tikeon ali jahu wade bata ama anak dohotor di porbadia. Jala perguguan ni di mima hami mangatusi dohot makaporsay nang makanguluhosa di ngulusi ganopari. Di nama nangi-nangi hami di bagasa tikion tung takasma atau ipakulingi hami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita nauli sian hatani debata takas mangatoi doh mamakulingi hita begiot tamay sian sada Timoteus bin Dusada mamuhay may sian ayat 12 tol hasrodi ayat 17. Sada Timoteus bin Dusada ayat 12 sahat ayat 17 tapai hutihut ma tatangihon ma songonon tasura disi. Mau lihat yang budok di namar gugihon au ima Kristus Yesus tu hatai ay dietong doau haposan ubay na di pabakit au gabi parhalado pangisahi doau na jolo jala pangalile jala sulahong gogo alay dapotan asini roha doau ay kuboto na huulay tagan sopor siaido pe ahu alay gabi lam sumurung do asini roha ni tu hatai mata haporsiaon do hot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus. Haposan jala sandok tau jalo odo hataon. Nungaro Kristus Yesus tu portibion, paluahon aka pardosa, sian akai doau na parjolo. Alay ala ni odo ubana di asi au. Naing jumulo marhite sian au patuduhonon ni Kristus Yesus, sadok labas ni rohanai. Bahen tiruat diakan naing porsea di ibana, Tuhan uluan saliling-liling na. Alaiha muliau dohot hasangapos saniling nama diraja naso maramulai ima debata nama notong naso dapot idaun nama mujungi. Amin. Ido sahatna. Salam. Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hataha anggina pinaribut oras mari kita salahuna. Di parminggota di bagasa tikyon takas debata mangatoi dohot memakuling hita sian hatana di sada Timoteus bidusada ayat 12 sahatu ayat 10 itu. Akadamang hatani debata tabigi di minggu nang masuk tu minggu setelah Natal. Oma minggu parjolodung Natal hita. Alani akadamang do denang lason nama minggu panutup di tahun 2024. Ay 2 hari nai masuk mahita tu tahun 2025. Asa di posisi nasongonido nuai kita mananginangi sian hata ni debata jala ditogu-togu hita tu sada ojahan manang tema nama do mengucap syukur atas kasih karunia Allah, mengucap syukur atas kasih karunia Allah madok mauliate di saluhut dingga bahasa ni jahuba tagamon do nuai ngakadamang doho denang di posisi naung tabolus tahun 2024 jala di puncak nai mahitan waing akadamang asa masuk kita tu tahun 2025 taga modon waing lopitot tatangatai madok mau lihat itu debata molo tatai lihon pardalanan ningoluta di tahun 2024 ragam hamaolot ragam nama ngonggopita ragam nama bekita tu matangis alai boy tabolusi ay di bayad debata ding gambasana margati pasori nga kahamoloni mabayan gabi postro hatta ay dihusor do hamaolon dihusor do ilu dohot ekel dihusor do dihosing do pargoluota nahaciti dohot natabu nalabok jala di aka per kilo boloni di lewat tuhatai di hita pangapulio. Akadamang dohot denang ido na tapakilalahom di tahun 2024. Asa gabi boy hita sesongon nong marhamonanga kita di puncak isarani sada bukit ngadi puncak naik hita. Tagamon do akadamang dohot denang mau lihat madiho Tuhan. Nunga sahatau tu partikian dohot tuinganan sesongonon. Dan alani gugukku dan alani haboyokku alai na pinargugua midoau nani hamonako midoau gabi buitong
hu jalo, hu pakilalahon, tolhas saat rodi bagasa tikon alani. Diho maha sangapon. Diho maha mulyaon. Diho maha mauliate ni rohaku. Ido dohono makadamang doho dena. Taddama hadiriyommu, taddama nang hagugoommu, taddama haiseommu, dohono mo maanggo alani diriku do, alani habuyokku do, alani hagugokku do, tung somungkin do. Boyaw sahat tu bagasa tikon, ikon ni madohonommu. Alay ala asin ni roham, ala ni holong ni roham, ala na pinargogoa miyaw, sahat maahuro di bagasa tikon, imadohonommu. Gawe dohonommu ma, maulihate mariho Tuhan. Siala saluhukna denggan ni basa. Amin. Idotong na tabigi di okuhon Apostol Paulus di jamitata di bagasa tikon. Ditanda ibana haiseon ni ibana, diboto ibana dirina, jolma nagaledo ibana, jolma pardosa do ibana, jolma siulahon, naso ni halomon ni rohani de bata ibana, alay dapotan asin ni rohani Kristus si ibana, alay dapotan denggabasa ni Jehovah ibana, gabe di pargugoi Jehovah ibana, marhamubaon ni roha. Ay di atoy di pakulingi Kristus ibana dinamangulahon naso denggan ibana ay taboto do hati akadamang doho dena ise si Pauluso tayo dora sejarah ning uluna holani do si Paulus ate namar kuar si Saulus na julu doi tikiso marhamu bau di bana tikiso di pilit tikiso di tulu Jesus ibana si Saulus guarna nahya mengalili jolma akan aporsea di Kristusi nahya ya pajepolhon akka naporsea nahya majalo surat si pargugu di bana lo mangulahon lo moni rohana patupahon penganiayaan patupahon pencemohan tuaka hara Kristeni patupahon akka nasotikos tuaka siuto Jesusi idora ati akadamang do denang pangatusyo taro panadayot tatu ibana. Alana si Paulus ya tiki marguar Saulus tiki so bertobat do ibana. Apalagi mulut aja di ulang apostol di torang do di hatahon haiseon ni ibana. Gar Stefanus inde juluna do mati ati. Di juluna do di bunuh si Stefanus. Ibana sahalak parugamo jauh ditulen. Ala ni panatis meni ibana tu haja hudio ni gabe ido nama ngojar ibana maka subuhon halak siuton Kristus gabe silele Kristus ibana silele haka Kristen ibana jelas si hasubuh barita nauli ibana nabi nuan ni Kristus si nabi nari tahun do nani huton nyaka halak Kristen dimulanai ala ni ido akadamang dohok dainang diboto ibana disadari ibana haise onnai diboto ibana do pardosaon na nasotalu dapotan asili roha. Diboto ibana do akan niulana na say mangalilei, mangaleay. Do pajepolon akasihuton Kristusi. Alayak kadamang doho de nang hobartu pajo ni Kristus di ibana. Namandok Saulus-Saulusin na. Gabi di begibana suarai. Gabi adong hamubao doho panadayon ni ibana di Kristusi. Jalaido di rajumi gabi pajuon hapostolon na. Ditakup Kristusi ibana. Nuaing ima di hamulatehon. Molo ala ni hadiryon na do. Dan mungkin ibana dapotan asin ni roha. Molo ala ni pardosaon na do. Dohot akka pangalileyon na. Dapat sepol hojol ma. Nama bekalat tarhuru. Nama bekalat hunabunu. Dan adong bedi bana hanguluan alai pataran di bereng ibana halab bason ni roha ni debata halab bason ni roha ni Kristusi balik sa dilehon di bana gugu lahu gabe parhalado ido bain na saha si Paulus di pandohan mau lihate mahudok
dina margugui honau ima Kristus Jesus tuhatai ai dietong doa haposan ubaina di pabakit au gabe parhaladu. Omma pengakuan ni apostol Paulus ditariason ibanai tu si Timoteus anak rohani nai asa dohot niat si Timoteus tong marnida keteladanan ni ibana jala asa margogo si Timoteus mangula ulaun haparhaladoon na satotong ibana satia dina dihapo si ibana lau manguluo kuriana di Efesus. Atik pegudang akatan tangan doho rintangan di si Timoteus ala dong aka pangajari gagap adong aka parpuda nalipe di Efesus songon naung binoto ni si Paulus sate ay hado tong ibana mangalupi hamolo di Efesus. Alanya kadamang doho denang dilehon ibana semangat dimotivasi ibana si Timoteus anak rohani nai marhite-hite padidangion ni ibana taringo tu dirina di pambahenan di debata na campur tangan jala marperdomuan tu tohonan na jinalonai asaima menyemangati si Timoteus anak rohani nai marhaladui di Efesus asa margogo ibana lau mangadupi mamarmahani manguluhon uria na dihaporseai na dihaposi lau si ulahonon. Akadamang doho dainang na masaulong kita di bagasan Kristus Yesus tulatai. Madok mau lihate apostol Paulus ala na pinarguguan ni debata. Ala na pinarguguan ni Kristus si ibana. Madok mau lihate ibana ala di boto ibana pabuwa ya Kristus mangasi ibana ala di pabakit ibana gabe parhalado amangina boha mandok moleate doho ala dipake Tuhan ngulu marhalado di tonga-tonga di hure manang gabe penyesalat donwai patuk bujalo maha parhalado nun gabe sukko tiba mangulau-laun adat tu dia gabe sukko tiba isaran sonare teh alaikum marhaladui dapot jadwal gabilang doho lao ya hiling gabilang boy liling mulak di huta teh gabilang boy lau liburan ala misalnya ikon mangulau ni di tonga-tonga ni huriai panol solion do kadamang do daina kekecewaan do kekesalan do manang totong madok moleate Tuhan ala dihaposi ho doa gabe parhaladong ido dono kadamang do dena madok moleate do kadamang do dena ala nunga ditodo dipilih Tuhan iho gabe si huton ibana manang kecewa manang madok kesal do dung gabe Kristen au gabe kon ulah honokku holong gabe kon jagokku diriku ido nuai kadamang do dena kadamang Paulus madok moliat itu debata ala nunga dipakilalahon ibana gugu nasian Kristusi ala dipataluk dipabakit Kristus ibana gabe parhaladona dido ibana kadamang do denang naso mungkin do anggo sian haise onni ibana sian hadirion na boi majalo ulau ni di parhatopot ibana do adong tolu hal nani ulahon na adorang so tarpilih tibana mangulau ni dihatahon itu si Timoteus dihatahon ni nang tuaw dihatahon nang tuhamu kadamang do denang nang tuhita saluhutna jolma pa ngalili do ibana na jolo jolma si ulahon gogo do ibana na jolo jolma pangisahi do ibana dia seorang penghujat. Dia seorang penganiaya, dia seorang ganas, orang yang bengis, orang yang angkuh, bahkan orang pembenci Allah. Inilah hidup masa lalunya sebelum dia bertobat, sebelum dia ditetapkan dan dipilih oleh Kristus menjadi rasulnya, menjadi hambanya. Odo dipa adar apostol Paulus
Taringot tu hadirion na do, taringot tu pabahenan do asni rohani debata merperdumuat tu hadirion na. Ino bana gabi mandok mauliati ibana, anggo siya kadirion na itu sotagamo be dapotan asni roha ibana. Seorang penghujat, sahalak pangisahi doa ninna, sahalak pangalili seorang penganiaya, saya seorang ganas, si ulahong gogo ninna. Dakarong nadul-dul di bana tiyak kadamang doh deh no. Ay dapat rekomendasi do ibana. Adong do surat ditup ibana. Lau mangulahon gugunay, lau mangulahon sogoni rohani itu akasih Tuhan Kristus, lau mangalili ka nama kapor saya Yesus sih. Ijalo ibana nih. Saya pengetua ini halat jauh nih. Sian ahli agama. Ido natakas di patorang kadamang do di patuduhot jala, di patiop-tiop si Paulus deh surat naik asa dang adong naboy mga bati ibana tung lomo na do lau mangulaw do patupahon sugoni rohana madopakon si Tuhan Kristus. Akadamang do din ng dang may na apostol Paulus makatahon ni ay rohana asa gabi adong do si tiruota do posnerohat tamadok pabuwa molo songo dia pe masa lalu songo dia pe hidup lama taya kadamang do dainang alai hobartu hadaulaton ni debata hobartu holong ni rohanai molo nung ngadi todo hita dipilit molo nung ngadi hosing jalan di husor ngolutai siang ngolu na buruki siap pangalaho na lamai akadamang do dainang gabi dapotan asli roha hita di sido akadamang dohnota songopa dohan ni si Paulus dakku hailahon pabbahenaki alay hutopoti may uhatid dakko maka urangaki jala takas ma dihauranga dihagalion do dihajatoki naing papatarohku asi dohot holong ni rohani debata manutupi saluh na akahagadioki ido na naing donon ni apostol Paulus tuaw tuhamuna kadamang dohot dena jalan yang togu-togu ni hita molo dihatau apostol Paulus dan na asa ulahunot tak kasih songoni alay asa tuntakas do papos rohata apa dan bagaimanapun masa lalumu sotung dietong roham dan boy beho madapotan asli roha asal olo maho marhamu bau asal olo maho majakko pajo ni Kristusi asal olo maho majalo asli roha ni Kristusi tuk doi menelesei saluhna aka masa lalu aka hajahaton aka pergabuson aka panakon aka pangaliliw dot aka hasugun na pinatupami belga doa seni rohani dewata jalatuk doi manutupi nasa pardosa umi alani pujiom muma asini rohani dewata jala dohonom muma sebesar apapun masa laluku kejelekannya keburukannya kejahatannya kekelamannya lebih indah kasih setia Tuhanku. Kasih setia Tuhanku mampu menutupi semuanya itu. Holong ni rohani Kristus itu doi manutupi sudiaka pardosoki jala holong ni rohanai do pataluk ponau holong ni rohanai do asin ni rohanai do nama ben au gabe boy majalo halua do hanguluani ima do honong makadamang do denang jalan togu-togu ni panindangon ni apostol Paulus do hita asa unang tardoki unang tadok ate anggua udah ngadong bela patak kuna mangulu ngapa hulup punguluki ngapa ruahu mulukku nasalpui dan mungkin be adong dapotan asli rohani Tuhan yau dan boy dohonom musong ni ida ma apostol Paulus seorang penganiaya bereng ma apostol Paulus sahalak pangalili bereng ma apostol Paulus sahalak nama gulahong gogo dimulanai alay ala panakupo do asli rohani Kristusi saluhuk nai dihalupa hot Tuhan itu
alai dilehod do pos ni roha dihaposi do ibana laho gabe sahalak parhalado molo tu hataya kadamang do denang pauliho dengan libasana mangaleho dengan libasana sesongoni gabe tarjalo sanggulu ni si Paulus nang pesongoni masa lalu na jalatu hita pe ditugu-tugu asa totok kita mangatu si doho mabotoi gabe doho nota asin rohani Kristus si pataluponau atau makadamang doho dena nantu dongan miate nantu dongan mi unang paingo-tingo pardosa unay molo nunga di patuduhon hamu baun ni roha molo nunga di patuduhon mulu nay baru sotung say gabi homar gol-gol madok jol mana roay jol mahahulumod doy jol mana naso taluk doy majalo asini rohon sotung nimuat ya kadamang doy na apa ibana nga ditadikon hajahatoni nga tadikon hahulumoni nga tadikon aka naso denggani nuay ngaroy ibana tutuhan alay gabi say hita madok alay gabi say hita madok say ahu madok say hoak kadamang doy ng madok dan talupi dapotan asini roha dan tidak ada maaf baginya. Tidak ada pengampunan baginya. Apa ibadah ngaro dapotan asin roha. Doa pengampunan sa Tuhan yate. Alay hita setak husi say tablok naso talup ibadah. Akadamang doho day nang boto ma apostol Paulus mandok pabuah haposan jala sandok tau jalo doha taon nungaro Kristus Jesus tu portimion paluahun akapardosa nin apostol Paulus songon ahu nang pinaluanay asa kadamang doho day nang nungaro Kristus Jesus lau paluah nakapardosa firman perkataan ini dapat dipercaya karena Kristus sudah datang untuk menyelamatkan membebaskan melepaskan orang-orang berdosa naolo paluon nasian dosai yang mau percaya akan Kristus sudah datang, Bapak Ibu saudaraku. Alani ido songo dia pe hahulumun ni pargulumu, songo dia pe masa lalumu, songo dia pe hajahatommu. Asal songo si Paulus olo marhamu bau, olo ditakut Tuhani, olo manadikon masa lalu nai mangulahon ma parsuruan ni Kristusi dapota dohotong dihangguluan dohot ase ni rohan de mata. Ay ikodoho maka mulatehon dengan bahasa di Jehovah. Ikodoho maka mulatehon asin ni rohani itu hatai. Ido disakapi rohani itu hatai ate. Iko sudenya portibion manada asin ni rohani Kristusi. Ido ditawarhon muaing tuau. Ido nang ditawarhon tuau mua kadamang doho day nang. Nang rodo Kristusi. Manogu au, manogu hamuna, manogu hita, manogu sadok portibion. Asa dapotan asi ni roha. Asa molo Paulus mandokon asa gabe songon tadda do ibana. Asa gabe songon contoh do ibana. Uban na diasi Kristus ibana. Asa jumolo na yung marahitehon sa ibana patuduhon ni Kristus Jesus halabason ni rohanay. Magjalo aka pardosa na holo por sea tu Kristusi. Alanido kadamang doho day na yung takas boto otta. Molo di parahatopot apostol Paulus halabason ni rohani Kristusi na madjakon doho majalo ibana na yung takas boto om labas ni rohani Kristus dakulan di si Paulus ala itu sadok portibiondo Roma hita tu ibana ay ilo ba na ro Kristus tu portibion laho manubus sita sian gonggoman ni simbolisi. Sian pardosa tay. Dang nadosay dito usate, dang dosay dito usalay, hita do dito us, sian huaso ni dosa, sian huaso ni simbolisi. Alanya kadamang doho din ng Apostol Paul sa hatu padohan, sa hatu pengakuan, hamuliaw do hasangapon di debata na somarmula, debata na somarujug. Iba na no Tuhan na mamujungi, iba na no Tuhan na badia na sokal jalan na marmuliay. Di ba na mahasangapon, odo puji-pujian di dok.
si Paulus di panadayon ni ibana di asin ni roha doho didenggan bahasa ni Tuhatai. Tuhan yang ditinggikan dan Tuhan yang dimuliakan. Alanya kedamang doho denang saat kita di puncak ni tahun 2024. Takasma parhatopok pambahinan di debata di bagasan ulung. Anggodang ala asin ni rohani debata dan mungkin au bui sahat tu tahunon. Tu ujung ni tahun ido dohono tata kadamang doho denang. Boto madang holan sahat di ujung ni tahun ko benonna alai ko taripar doho di tahun 2025. Amin. Pasaha mahasanga pun doha mulia tu debata di bagasan Kristus, debata na somar mula, ibana na puna tahun, ibana na puna partikiani, tu do mangaleo tahun 2025, jala tu do memperguguh ko mamulus tahun 2024. Alani di mana mahasanga pun, lopi mata ngami madok mau lihat madi ko Jehovah disudi dengan di basap. Lempapatar mahal basom ni rohami na saya toto mangasiyaw jala molonunga di asi Jehovah ho sikop dotong bahenonna akan narikoti tarjaloho do akka pasu-pasu ni debata songon nang jinalong di tahun 2024 nang binulusmu ikut sahat do tu tahun 2025 pasu-pasu jalo omu asal matotong sai debata di deoko di pujiho di saluhna pabbahenanmu. Amin.